Dawtmi nulepa ulenau vialte hna nan dam cio hna maw? LCT channel in nan kut kan tlaih hna. February nali zinglei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Homalin khua kahdohnak sac ralhrang pawl i vanlawng cu mipi ralkap nih tlalak in an kah tiah NUG nih a thanh. Kahdohnak chungah ralhrang minung pakul an thi i PDF minung pahnih an nunnak a liam. Salenci peng ah sac ralhrang pawl hna cu bomb puahhnawh an tong i minung pasarih an thi. Tamphiu peng ah sac ralhrang pawl hna cu an kah hna caah minung pathum an thi i an mawṭaw pahnih zong an hrawhpiak hna. Sac nih ralkap uknak an thanhnak hmun Khin U khua chung cu PDF pawl nih luhnawn an kah hna caah ralhrang pakhat a thi i meithal zunkhat zong an lak khawh. Tayachong peng Ngiangzing khua ah Pyusawṭi pakhat cu an kah thah hnu in sac ralhrang pawl nih khua fimcawnnak sianginn cu mei in an khangh. Sagaing peng ah mipi sinah tangka hal in a rak ṭimi ralhrang pawl hna mawṭaw cu bomb an puah hnawh hna i ralbawi pakhat i tel in minung pali an thi timi tlangtar hna a si lai. LCC channel ah hin nikhat ah voihnih Lai holh thawng chimnak kan neih caah like le share zong rak kan bawm ve ding kan in sawm hna. YouTube zong kan ngeih chih caah kan YouTube channel zong subscribe rak kan tuahpiak ve ding in kan in sawm hna. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Humaleng khua kahdohnak sac ralhrang pawl i vanlawng cu mipi ralkap nih tlalak in an kah tiah NUG nih a thanh. Kahdohnak chungah ralhrang minung pakul an thi i PDF minung pahnih an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Humalin peng Shwepye khuathar pawngah kahdohnak a chuah i kahdohnak chungah sac vanlawng pakhat zong tlalak in an kah tiah NUG nih cathanh a chuah. February ni thum zanlei suimilam pathum le minute 45 tiang kahdohnak ah sac ralhrang le Pyusawṭhi chungtel minung pakul an thi i mipi ralkap lei minung pahnih an nunnak a liam. Sac ralhrang pawl i vanlawng pakhat zong mipi ralkap a simi Khanthi Battalion pakhat Humalin HPDF Tayan le HPDF, HPDF Mucu le Ṭangṭi pawl hna nih tlalak in an kah tiah NUG nih cun cathanh a chuah. Salinci peng ah sac ralhrang pawl hna cu bomb puahhnawh an tong i minung pasarih an thi. Sagaing ramṭhen Salinci peng ah sac ralhrang pawl hna rallam cu bomb an puahhnawh hna i minung pasarih an thi tiah Damasan Tatmadaw in rian ngeitu pakhat nih Yangon Khatin Media ah a chim. February ni thum zinglei suimilam pariat hrawngah Aungchenta khua in Salinci khua lei ah rallam a sermi ralhrang pawl hna cu Yinmapin District Number 28 Battalion cu Damasan Tatmadaw nih Padeta bomb lungthum in an puahhnawh hna caah sac ralhrang lei minung pasarih an thi tiah theih a si. Tampheria peng ah sac ralhrang pawl hna cu an kah hna caah minung pathum an thi i an mawṭaw pahnih zong an hrawhpiak hna. Mundam kulh Tampheria peng, Tampheria le Yi lampi ah sac ralhrang pawl hna cu an kah hna i minung pathum an thih pinah an mawṭaw pahnih zong an hrawhpiak hna tiah Tawngu mipi vengtu ralkap sinin theih a si. February ni hnih zinglei suimilam pariat hrawngah Yi khua lei ah mawṭaw in a rak rami sac ralhrang pawl i humhimnak lakpiak dingah Yi peng Awngtupi khua pawngah sentari a cawngmi sac ralhrang pawl hna cu Tawngu mipi vengtu ralkap pawl nih sniper in an kah hna caah sac ralhrang lei minung pakhat a thi i minung pathum hliam an pu tiah theih a si. Zanlei suimilam pakhat hrawngah Yi khua in Tamphiryat lei ah a kalmi sac ralhrang mawṭaw pariat cu mipi vengtu ralkap pawl nih an kah ṭhan hna caah mawṭaw pakhat a rawk i sac ralhrang lei aa hliammi le a thimi an um tiah theih a si. Zanlei suimilam 12 hrawngah Tamphiryat peng Kaling Padung khua le Cungmahchi khua ah sac ralhrang mawṭaw pali cu Tawngu mipi vengtu ralkap hna nih voithum tiang bomb an puahhnawh hna i sac mawṭaw pakhat a rawk chap i minung pahnih an thi tiah theih a si. Sac nih ralkap uknak an thanhnak hmun Kinu khua chung cu PDF pawl nih luhnawi in an kah hna caah sac ralhrang minung pakhat a thi i a meithal zunkhat zong an lak khawh. Sagaing ramṭhen Kinu peng ah sac ralhrang pawl nih ralkap uknak an thanhnak hmun ah PDF pawl nih Kinu khua cu luhnawi in an kah caah sac ralhrang pakhat a thi i meithal zunkhat zong an lak khawh tiah mipi vengtu ralkap pawl nih Yangon Khatin Media an chim. February ni thum zinglei suimilam pahra hrawngah Kinu khua chung i ummi sakhan pawngah cycle i cit in a kalmi sac ralkap pakhat cu Khualai lampi cungah tualchung mipi vengtu ralkap pawl nih an kah caah a hmun ah a thi colh tiah theih a si. Hi bantukin an kah thahmi sac ralkap ahhin G3 meithal zunkhat, kuan bawm khat le kuan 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 hna zong mipi vengtu ralkap pawl nih hin an lak khawh tiah theih a si. Hi bantuk in an lakmi thilri cu Shwebo number 2 kuatke zung ah an chiah tiah theih a si. Hi bantuk in kahdohnak a tuahtu hi Khin U peng Pakha Pha le Pini Guerrilla Juju phu pawl hna nih an tuahmi a si tiah theih a si. Tayachawng peng Ngiaungzing khua ah Pyusawṭhi pakhat cu an kah thah hnu in sac ralhrang pawl nih khua fimcawnnak sianginn cu an khangh. Taningta ramṭhen Tayachawng peng Ngiaungzing khua ah Pyusawṭhi pakhat cu an kah thah hnu ah sac ralhrang pawl nih khua a ummi fimcawnnak sianginn cu mei in an khangh tiah tualchung mi nih Yangon Khat media ah an chim. February ni thum zinglei suimilam 4 hrawng ah Ngiangzing khua a ummi Pyusawṭhi chungtel Aung Nai U cu min theih lomi meithal thlai phu khat hna nih an kah caah a thi. Pyusawṭhi chungtel Aung Nai U an kah thah hnu ah sac ralhrang pawl nih Ngiangzing khua i Aṭhakah sianginn cu zanlei suimilam 12 le cheu hrawng ah mei an khangh tiah theih a si. Sagaing peng ah mipi sinah tangka hal in a rak ṭimi ralhrang pawl hna cu ralhrang pawl hna motor cu bom an puah hnawh hna i ralbawi pakhat i tel minung pali an thi. Sagaing ramṭhen Sagaing peng ah Kantalutu gate ah mipi pawl sinah tangka hal hnu in a rak ṭimi ralhrang pawl hna cu PDF pawl nih bom an puah hnawh hna caah ralhrang lei in ralbawi pakhat i tel in minung pali an thi i mah ralhrang pawl hna cu February ni thum ni ah an vui hna tiah Minchiang Khayan Yiru Guerrilla phu nih in Kutici nih cun Yangon Khatin Media ah a chim. February ni hnih zanlei suimilam 6 hrawng ah Sagaing Taing Kantalutu gate ah mipi pawl sinah tangka an hal hnu in a rak ṭimi ralhrang pawl hna cu Yuamah khua le Nakhayang kal ah bom an puah hnawh hna i sac ralhrang lei minung pali a hmun ah an thi colh tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in ka ngol rih lai. LCT channel i dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Zanlei ah thawngthar he kan i tong ṭhan te hna lai. Nan dihlak chun ṭha mong ṭha u. Kan run in sum tua la, cungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭha.